I sopi ho, Bungpi lang ho dinga sum na don ho chu tuin phondohna hin nei inge kati, na ngai uvin lang. Kei group ma, i group ma Vahsi Friends group ma kidong ho. Ana kahin sim ding na ngai uvin. One Pholva Media, rupees 200. Two Chonjang Lhouvum, 150. Three Rose Hoiching, rupees 150. Four Vasti Kim Guite, rupees 500. Five Emilun Khongsai, rupees 150. Abana ho che kit na hile. Six Ngamcha Haokip, rupees 150. Seven Jamlet Lhouvum, rupees 200. Eight Ricky Lalduhoma, rupees 100. Abana ho chu hin sim kit inge kati. Nine Kaimang Lhouvum, rupees 200. 10 Lhingkhonei Kipgen, rupees 20, 20. 11 Kuki Rose, rupees 400. 12 Useiboi Haokip, rupees 200. 13 Achoi Haokip, rupees 200. 14 Luni Chongloi, rupees 200. 15 Bemnu Sitlhou, rupees 200. 16 Makhir Seiboi Sitlhou, rupees 30. Agoma chu 3000 ahi. Tua kei i group uva, Vahsi Friends group ma, i sopi ho Bungpi area lang ho dinga sum i don u chu rupees 3000 apha in, hithei le April ho May ho chan hung kidon ding ahin, chikah a chu thil tup u hi i suhkim tei diuvin ha pan pang utin, kei friends group a jaolou ho jong apang nom nom nam ngailut jal a pan lou ho nom le welcome ahi e. Tutenga le kiha bol diu khat kadei chu, lakh khat na suhto uva le 50,000 a kahung pan de ti a jong sopi ho aumin. Hijeh in ha kibol ute, lakh khat suhto tei ding go ute, tua 3000 bou phan lai a, jeh a chu ha bol lou uva hile suhto jou lou diu hin. Ha gel kho utin genthei lam chan a hin submit lou ute ti chu kahin ti mu nahi ve. Tohdoh kham vang chu i dondoh lou uva hile, atoh sese kihin le kit in hiuvin, hinla gel in thei cha kiboipi a hin le kit ding chu dat thei um pon, jeh a chu molso teitei ding, i tup molso a, angaicha ho sopi ho kithopina man uva amaho kom lhun teitei ding pan la cheh ute ti chu kahin ti mi chule. Dang dang teng jongle, ni thum dan ham, lou le hapta khat dan ham a chu tohdoh ho amin ho jong kihin phong jing ding ahi ti chu ana he uvin. Hitia hile na lim kathum hin lim ho hin thot cheh leu chun hiche video sem teng na lim ho jin tah tha thei hin, hin thot nom lou jeh uva na min ho le na lim ho, na sum tohdoh ho keuseh bou kahin sei ahitai. Hichan chu ahi.